ompong mengerong rantau kudal mandor nyusap. Tuyul gundul kesana kesini ngampet kendul. Gendruwo tela-telo tampak lo yo. Selangkong jalannya miring-miring doyong. Belum selesai menapu nong cinong. Ropak Mloyo terguling ke Pengawan Solo. Dengan irama alunan nong cinong. Ropak Mloyo pulang jalannya keloyor. Sangkuni leta-lete mimpin baris ngarep dewe. Barisane menggo sekuni kok malah depro. Rantau kudal meminum arak pekonang. Mengantar gadis pulang berdandan bidan. Roketnya putih, bajunya putih, serba putih lebih daripada peri. Tiba di pinggir kali, rantau kudal diajak belok ke kiri. Demit elek au tenang, ngumpet rantau kudal geram. Ia marah, terendam arah pekonang. Hampir saja aku bercinta dengan setan. Cinta manusia seperti embung peking dulu bening, sekarang keruh. Rantau